Gözün şey dur lan. Yutturamıyor hayvan. Dur. Bu onu. Bayağı tırmalamaya başladı bak. Tamam. Ha, sıkma onu. Vallahi yüzünü yola. Dur. Vaa! Allah mesut olsun. Hadi. Acıyor tabii bak acıyor. Acıyor. Aç. Böyle yap böyle üstten böyle cici. Cici yap. Gel Bak. Bak baba. Tırmanacak mısın? Poyraz gidecek bostana. Bostana mı? Çine. Nasıl yaratıksın? Yok bak. Yapma ısırır. Olmaz. Isırır. Bak ısırır. Cici. Allah. Hayvan var. Hayır et kavuruyorum. Farkı yok yani benim için. Ben sana bunu istedim. Değil oğlum o. Miyav o. Tamam mı? Bu ne yemiş be abisi? Kahve içti ya. Kedi be kedi. Kedinin ağzı öyle Ha, zaten. dur. Allah. Ezgi al şunu be. Al götür hayvan. Ağzı açma öyle. Al. Bak bu kedi böyle sevilmez. Tamam kalk. Kalk vereceğim kalk geliyor. Saçına geliyor. Benim diyor. Saçına geliyor. Benim diyor. Otur oraya düzgünce. Bak çok kötü tüy olmuş her tarafı. Yapma öyle. Poyraz böyle sev. Cici. Bırak kaçsın da sen. Şey nerede? Oyuncak kedi. Oh kaçtı. Ne yapacağız şimdi? Yakala. Nasıl yakalayacağız onu? Temizle üstümüzü temizleyin gel. Hadi bak kıllı. Ay!